Аван, хисеплӗ ентешӗмӗрсем, сире Чӑваш наци телекуравӗ саламлать. 2018-мӗш ҫул чӑваш культуринче, чӑваш искусствинче тата тӗрӗсрех каласан чӑваш театр искусствинче питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе палӑрса юлать. Шӑпах 2018-мӗш ҫулта эпир пурте юратакан, хисеплекен, эпир унта ҫӳреме тӑрӑшакан театр, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 100 ҫул тултарчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче театр хӑйӗн черетлӗ, юбилейлӑ ҫӗрмӗш сезонне хупать. Кӑҫалхи сезон мӗнлерех иртни пирки паян эпир унӑн ертӳҫипе Юрий Мефодьевич Владимировпа, Чӑваш театрӗн директорӗпе тӗплӗнрех калаҫатпӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр, Юрий Мефодьевич. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Юрий Мефодьевич, енчен те эпир ҫавра ҫул пирки калаҫатпӑр пулсан, паллах ӗнтӗ, кӗскен те пулин кӑҫал туса ирттернӗ пысӑк сумлӑ ӗҫсем пирки асӑнса хӑварас килет. Мӗнрен пуҫлӑпӑр? Ну, ҫӗрмӗш сезон пирӗн чӑнах та лайӑх сезон пулчӗ, лайӑх иртрӗ темелле. Нумай-нумай тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттертӗмӗр. Малтанах каласан, пирӗн театр 27, январӗн 27-мӗшӗнче 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак юбилей датине халалласа 27-мӗш числора 30-мӗшӗнче икӗ каҫ пирӗн юбилей каҫӗсем иртрӗҫ. Юбилей концерчӗсем питӗ хаваслӑ пулчӗ, халӑх та нумай пулчӗ. Лайӑх кӗтсе илтӗмӗр юбилей, театр юбилей ҫулне. Ҫак датӑна халалласа пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ пысӑк мероприятисем ирттертӗмӗр. Чи малтанах каласассӑн те пӗлтӗрех пуҫларӑмӑр. 17-мӗш ҫултах июль уйӑхӗнчех эпир малтан хамӑр район центрӗсене пысӑк спектакльпе, ялта спектакльпе, вӑл спектакльте пирӗн пӗтӗм труппа вылять. Малтан ӗнтӗ мӗнле района каятпӑр, ҫав районти артистсем сцена ҫине тухаҫ, халӑхпа тӗлпулу ирттернӗ, хыҫҫӑн ялта спектакль кӑтартнӑ. Сӑмахӑмпа каласан, ҫак классикӑлла спектакльпе эсир темиҫе ҫул ӗнтӗ черетлӗ сезона уҫса пытӑр. Да, ҫак ялта спектакле Федор Павлов ҫырнӑ пӗрремӗш пьесӑсенчен пӗри вӑл, чӑвашсен пӗрремӗш пьесисенчен пӗри. Эпир ӑна 2005 ҫулта лартнӑ. 13-14 ҫул эпир ҫак спектакльпе пуҫларӑм, сезонсене пуҫланӑ, хупнӑ. Халь ӗнтӗ юлашки ҫулсенче эпир Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский лартнӑ пьеса тӑрӑх Константин Иванов «Вӗри юлнӑ ҫемҫе чун» спектакльпе уҫатпӑр. Кӑҫал та 28-мӗш июнӗн 28-мӗшӗнче хупатпӑр ӗнтӗ ҫӗрмӗш юбилей сезонне. Малалла каласан, пӗлтӗр ӗнтӗ эпир сентябрь уйӑхӗнчех ҫак 100 ҫула тултарнине халалласа Мускава пысӑк гастроле кайса килтӗмӗр. Унта эпир виҫӗ спектакль илсе кайнӑ. Сезонта ҫӗнӗ спектакльсем те кӑлартӑмӑр. Унсӑр пуҫсӑр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе спектакль те лартрӑмӑр «Тӑманлӑ каҫ». Вӑл пӗлтӗр октябрӗнче тухрӗ ӗнтӗ. Эпир артистсем ҫинчен, театр историйӗ ҫинчен, театр спектаклӗсем ҫинчен ҫакӑн пек буклет кӑлартӑмӑр, ҫӗнӗ буклет. Кунта ӗнтӗ интереслӗ тесе шутлатӑп, артистсем ҫинчен, мӗнле званипе, мӗнле спектакльсенче выляҫ, мӗнле ӑрури артистсем, вот 73-мӗш ҫулхи, 93-мӗш ҫулхи тата ытти ҫулхисем те вот кама интереслӗ, театрта эпир уна яланах сутатпӑр. Туянма пулать. Кам спектакле курма килет, фойере пирӗн сутаҫҫӗ ӑна. Ӑнланмалла. Паллах, театр ҫинчен кӑна пӑхса та пӗлме пулать. Чи пахи те, паллах, вӑл театра хӑйне курса чӗрӗ вылява курни артистсен ҫак самантри туйӑмне пӗрле ҫак сывлӑшпа сывласа вӗсен туйӑмӗпе, вӗсен пурнӑҫӗпе пӗрле пурӑннине ним те ҫитмест. Аякка кӗни пирки каларӑр. Паллах, вот малтан асӑнса хӑвартӑр-ха, ялта драмӑпа кашни района ҫитсе килтӗмӗр тесе пӗлетпӗр ӗнтӗ кунсӑр пуҫне ытти спектакльсене те эсир районти тӗрлӗ ялсене илсе тухатӑр. Уйрӑмах мана республика тулашӗнчи чӑвашсем патне кайса килни пирки калаттарас килет, мӗншӗн тесен пӗлетпӗр, чӑвашсен ҫурри ытла республика тулашӗнче пурӑнать, ҫав шутра Мускавра та. Мускава. Яла, пирӗн шӗвӗр хулана ҫакнашкал пысӑк гастрольпе кайса ҫӳресси юлашки ҫулсенче мӗнлерех пулса пычӗ? Юбилей ҫулӗсенче эпир ҫӳреме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ку таранччен эпир вот халь каласа пырсан ҫулсемпе каласан ӗнтӗ 97-мӗш ҫулта пулнӑ, 2003-мӗш ҫулта Мускавра пулнӑ, 2008-мӗш ҫулта пултӑмӑр, 13-мӗш ҫулта, 2013-мӗш ҫулта и тата 2017-мӗш ҫулта ҫак 100 ҫул тултарнине халалласа халь юлашкинчен кайса килтӗмӗр ӗнтӗ. Спектакльпе. Да, манса каймастпӑр. Унти чӑвашсем те пире кӗтсех тӑраҫҫӗ, кайсассӑн та хӑшӗсене уже палласа ҫитетпӗр, темиҫе миҫе кайнӑ, вӗсем мӗнле ҫӳренӗ пек ҫӳреҫҫӗ, тата ҫамрӑккисем те вӗсемпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Вот хапӑл туса ҫӳреҫ. Пирӗн артистсемшӗн те питӗ вӑл лайӑх япала тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен унта кайсассӑн вӗсем хӑйсем хӑйсене Мускав халӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чӑвашсен анчах мар, ытти халӑх ҫыннисем те пырса кураҫ. Эпир унта система синхронного перевода тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл системӑна та илсе каятпӑр. Кам чӑвашланмасть, вӗсем синхронный переводпа итлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр мӗнле пирӗн 3 кун виҫӗ спектакль тӑратпӑр пулсассӑн, хӑш артистсем хӑш спектакльте не вот вӗсем паян вылямаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем тата тепӗр спектакльсем, ытти театр спектакльсене курма кайса килеҫҫӗ, кайса май тупаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен валли унта та хӑйсем валли пысӑк-пысӑк плюссем шыраса тупаҫҫӗ. Унта каймасӑр вӗсем чӑтма пултараймаҫҫӗ артистсем. Хӑйсем выляни анчах мар, ҫынсене те кайса курасшӑн вӗсем. Вот мӗнле вӑхӑт пулать кӑнтӑрла-и, каҫхине, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, вот кам мӗн курма пултарать, ӑна та курма вот эпир майсем тупса пама тӑрӑшатпӑр. Кайсассӑн 3 кун анчах мар, эпир 4-5 кунлӑх та каятпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурне те валли та, пурне те это усӑллӑ тесе шутлатӑп. Гастрольсем пирки калас пулсан, эп ӑнланнӑ шаннӑ тӑрӑх ҫывӑх вӑхӑтра, калӑпӑр, кӑҫалхи ҫулла эсир тата ытларах та ҫӳреме тивӗҫлӗ, мӗншӗн тесен сирӗн юбилей чухне эсир автобуслӑ пултӑр, ҫӗнӗ автобуслӑ, сӑмах май, унӑн кустӑрмисем еплерех чупаҫҫӗ, ӑҫта кайса килме ӗлкӗртӗрех, тен, ҫӗнӗ маршрутсем уҫрӑр пуль? Питӗ лайӑх автобус, 30 вырӑнлӑ. Пирӗн ҫав ялсенчи гастрольсене, ялсене гастрольсене каймашкӑн ытти юнашар регионти халӑхсем патне ҫӳреме пирӗн валли шӑп та лӑп ҫавӑн пек автобус кирлӗ та ӗнтӗ. Юрий Мефодьевич, паллах ӗнтӗ эпир театра пырсан куратпӑр артистсем вылянине, анчах та вӗт-ха артистсемсӗр пуҫне театрӑн шалти пурнӑҫӗ ун хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ та вӗресе тӑрать. Паянхи кун Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн йышӗ пирки кӗскен те пулсан паллаштарсамӑр. Ну, Чӑваш академи драма театрӗнче пирӗн эпӗ чӑнах савӑнатӑп ҫак пӗр вӑхӑтра ҫавӑн пек чаплӑ творчество енӗпе те, пур енӗпе те чаплӑ ҫынсемпе пӗрле пӗр вӑхӑтра ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн. Чӑнах та пирӗн театрта нумай талантлӑ та пултаруллӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Шутне каласан те 46 таран. Вӗсенчен вот икӗ ҫын пирӗн СССР халӑх артисчӗсем. Яковлев Валерий Николаевич, пирӗн художественный руководитель, Вера Кузьминична Кузьмина, вот икӗ ҫын Вера Кузьминична Кузьмина кӑҫал каласа парасшӑн ноябрӗнче 95 тултарать. Вот как раз 18-мӗш ҫулта тоже. Сывлӑх сунатпӑр та ӑна, унӑн ҫавра ҫулне черетлӗ паллӑ тума хатӗрленетпӗр. Эпир тоже ӑна ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн театрта тата РСФСР халӑх артисчӗсем Нина Ильинична Григорьева, Нина Михайловна Яковлева зам ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗсем, ултӑ чӑваш халӑх артисчӗсем, 14 Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем тата 3 тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗсем. Тата унсӑр пуҫне сирӗн йыша пуянлатакан ҫамрӑк артистсем. Ӑҫтан килеҫҫӗ вӗсем сирӗн пата, ӑҫта хатӗрлеҫҫӗ сирӗн валли ҫамрӑк артистсене? Пирӗн театрта. Нумай-нумай ҫул, нумай-нумай студисем, вот юлашки виҫӗ студисем, 83-мӗш, 93-мӗш, 2002-мӗш ҫулсенчи студисем, вӗсем Мускавран вӗренсе килнӗ, высшее театральное училище тепӗр, скобкӑра институтӗнче вӑл имени Щепкина. Виҫӗ студи пирӗн Щепкин училищинчен вӗренсе килнӗ Мускавран. Ун умӗн Санкт-Петербургран вӗреннӗ. Малтан 61 ҫулхисем ГИТИСра вӗреннисем халь те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. А юлашки халь пирӗн студинте вӗсем Чӑваш Республикин Республикинчи культура институтӗнче вӗреннӗ. 11-мӗш ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ пирӗн халь ҫичӗ артист пирӗн. Чӑнах та пултаруллӑ артистсем. Вӗсене пирӗн художественный руководитель Валерий Николаевич Яковлев вӗрентнӗ. Вӗсен художественный руководителӗ институтра Валерий Николаевич пулнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа вӗсен вӗсем халь нумай-нумай спектакльсенче тӗп рольсенче выляҫҫӗ. Чӑнах та вӗсем пултаруллӑ, савӑнтарать ҫын пек артистсем пирӗн пата лекнишӗн. Юрий Мефодьевич, паянхи тӗлпулура эпир Чӑваш театрӗн историне те кӑштах аса илтӗмӗр, паянхи кун-ҫулне те пӑхса тухма тӑрӑшрӑмӑр. Мӗнех, Чӑваш театрӗн ҫӗрте пӗрремӗш сезонӗ те ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ, ҫӗрте аллӑмӗш те, икҫӗрмӗш те малалли сезонӗсем те. Сирӗн пултарулӑх йышне, сирӗн пур ӗҫчене те сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн куракансемпе вара ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Константин Иванов театрӗнче тӗл пуличчен.